Os ydw i yn mynd i ysbyty, yr unig adag ydw i yn cael Saesneg ydy pan dwi'n mynd i weld consultant. Ac mae o'n siarad efo fi'n Saesneg, ond mae yna healthcare assistant yna ar hyd yr adag neith gofyn i fi ti'n dallt ac os dwi'm yn dallt rwbath na i ofyn iddi hi a neith hi translatio fo i fi.